Ukiorik issi. Ullumikkut 22 maani Nuummi issittoq. Suli kisianni malugalugu issinnipilussuuvoq. Tassa taanna Amerikamiut taagartagaat chill factor. Immaqa maani Thulikkunni angalasarsimasut nalunngilaat aamma Amerikamiut taaguutaat phase 1, phase 2, phase 3. Tassa soorlu 22 issippat anorersuusarnera pissutigalugu issinnipilussuussaaq immaqa 30, 35 missaani issittutut naatsorsorneqassalluni. Taamaattumik ullumikkut aallaqqaataaniit kiattumut ingerlaqqaassaagut. Oqaatigeqqaariarlara kisianni una aallakaatitaq tassa siornatigut pinngortitalerinermik taasartagarput. Maannakkut allamik taaguuserparput avatangiisigut. Tassa taamaalilluta uumasunut tunngasuinnaanngitsut, naasunut tunngasuinnaanngitsut, kisianni aamma inuunermut tunngassuteqartut, uatsinnut soqutiginaateqartut, aammalu immikkoortikkuminaattartut, avataarsuanut tunngassuteqartut allallu. Taamaalilluta tikissinnaaniassagatsigit. Taava maanna 1988-imi assilisimasagut isiginnaaqqaariartigit. Tassa Alaskami, Alaskap qeqqani, Alaska Interior taama taaneqartarpoq, tassa indianerit najugaqarfiat orpippassualik Kuussuup Yukonip killingani illoqarfeerannguami nunaqarfittut taagunnarutigalunnginnersoq immaqa nunaqarfeeqqamut Fort Yukonimut ingerlagallarta. Alaskami angalaniaraanni timmisartoq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Imaani mittartut ingammik unali maani atussavarput. Ingerlaarnitsinni avannamut qaqqarsuaq portusuupilussuaq Mount McKinley qulaapparput, taanna indianerit Denali-mik taagorpaat. Kuuit avannarpasinnerumaartumi alliartoqqilerput. Tassalu taamaattoq kuussuit suli anginerusumut avannarpasinnerusumut Yukonimut ingerlaarput. Yukon maanna nuivarput, silittorsuuvoq qeqertarasaartuulluni. Tikikkutsigu takussavarput aamma sarfangaatsiaqisoq assullu eqqaa naggorilluni. Ikertusaqqaaq ilaatigut tassalu piniagassanik ulikkaarluni. Fort Yukon avataaniit tikikkiartorutsigu takulissavarput sissaq tikilassarput nakkaasorsuusoq, tassami takusinnaalerparput uani qanoq sissami qaqiniarneq imaannaanngitsigisoq aammami sarfartorsuummat kuussuaq. Assut saneraa nakkaagilluni. Angallatit pingaarnersaraat aasaaneranimi aquuteralak saviminermik sanaajusoq itsinikittoq. Illoqarfiup tungaanut ingerlariarutta aqqusernit silittut, tassami nunamanissuinnarsuummat aamma ilaatigut pujoralattaqaat, illut nutaaliaanerusut taama isikkoqarput, aammakkulu qimmit sulimi qimuttut ukiuunerani atorneqarluinnarput indianerit akornanni. Illut orpiit akornanniittarput immaqa anorimut taamaalillugit oqqisimatinniarlugit. Aammakku quassuttuut atorlugit illuliat amerlanerpaamik taamaapput, angut ataaseq suuputaarsuataarpoq. Inuit aqquserngit pingaarnersaatigut ingerlaarput, aajuna talerpiata tungaani pisiniarfik pisiniarfittuaq. Nuna manissuinnarsuummat angallavikkuminartumik ingerlavigineqarsinnaavoq, aajunalu bussi tassa tamanna tamaanga ingerlassutigineqarsinnaasoq. Aamma inuit tassani najugaqartut privatimik biileqartarput soorlu uku. Aqqusernit anoraallakkaangat pujoralisorsuusarput, taamaattumik pisuttuarfiginerlugu anorlertillugu assut uuminartarluni. Aajukulu piniarfiup eqqaani najugaqartuugamik sakkulisarlutik ingerlaarput, aammami ulorianartunik avataatungaani naapitassaqartarami. Soorlu orpippassuit makku aqqutigiuminaatsut allarsuit nannut ininnaaraat aammalumi tuttorsuit allallu uumasut. Timmissat nalunngisagut arlaqaraluartut amerlanerpaartaat tamaani nunatsinni uumasuunngillat. Aajuna timmiarannguaq. Naasut aamma tamaani ingasavipput. Aappalaartaquartut tassa tusaamasat Alaska ruusanik taaguuteqartut. Masarsussuit annertoorujussuupput, tamakkuuppullu tassa ingammik tuttorsuit elsstyreni taaneqartartut. Najugannaavi aammaluunniit timmiarpassuit. Orpiit meqqutaasaqanngitsut, meqqutaasallillu assigiinngitsut tamaani naasuupput. Timmissallumi aamma naloraarusillit amerlalluinnarlutik. Tassa piniartut aallaraangamik ilaquttatik ilagisarpaat, tassami ilaqutariit immikkut piniarfeqartaramik. Inui takuinnarlugit soorluuna uatsinnut ilaatigut eqqaanarsinnaasaraluartut. Inussiarnerluinnartuupput pineqataallu aajuna tassa inissinneqaruni nunataajuvoq una inissinneqaruni kaavilluni nammineerluni immersortussaq. Aajuku inissinneqareersimasut tassa unnuaanerani kaaverusaarlutik nitsertaqaramik immertarput. Tassalu aqaguani ullaakkut piniartup aasinnaassavai pisaani. Aalisakkat pisaasartagaat assigiinngitsut aamma nalusavut arlaqaaloqaat eqaluit aammalumi kapisillit allatoortut kiisalu allat soorlu sheefish aamma northern pike taanna taarnerusoq aajuna talerpiata tungaani tamakku Danmarkimi aamma uumasuupput. Inuusunnerusut arnat sulisinneqarput. Aajuna tassa northern pike kiininik taaneqartartut arlaat siatsilerput nappartarsuit qupiinnarlugit qisussaaleqinngorantimmi. Meeqqat utoqqaallu pingaartinneqartaqaat ukulu qalappata aajuku siulliullutik pisussat. Piniagassat assigiinngitsut soorlu amaqqut aammalu teriannissat uagut nalusagut tamaani pisiassaapput. Taamatullu aamma aajuku toqutsooqqanik taasarunarpagut hermelinit. Allarsuaq nanoq pisarineqaqqammersimasoq maani seqinermi panerserneqalerpoq. Taamaanna tuttorsuit amiinik aammalumi sapangaarpassuarnik atortoqarlutik pinnersaatigisartagaat maani isiginnaalaariartigit. Senden den window scene. Uannut senden aja. Oin tutsian machine. Sinda tutsigoi. Alaska uterfigeqqissaarput uuma aallakaatitap ingerlanerani. Maannakkulli inuit assigiinngitsut marluk saaffiginnissutigisimagaat nammineriartigit. Tassa ukiorisseruttortoq ippernarujussuarnik nassaartoqarsimagami. Tassa Ammassivimmi Hans Pavia Steffensen Nuummilu Tobias Salimuinnaaq Pele Immanuelsenilu taamaattumik nassaarsimapput. Taakku nalunnanngeqaat tassa qallunaatut stangilbeninik taaneqartartut takisuunik niullit taavalu aamma tuluttut Daddy Long Legs ataata niortooq taama taaguuteqarlutik. Annerpaajugaangamik 7-8 centimeterit missaanni takissuseqartarput angissuseqartarput. Unali uani assigineqarsimasoq nunatsinni pisarineqartartut angeqqatigaat, tassa aamma Kujataani ingammik taamaattorsuit aasaanerani takussaasarput. Tassa Daddy Long Legs ataata takisuunik niortooq. Ilaqutariit taamaattut 66.000 missaanni amerlassuseqarput, ilaqutariinnullu ilaapput ippernat niviukkallu, tassa marlunnik sulullit. Taava timmisinnaassulinut allanut nuussaagut. Ulluni makkunani tupinnaannarpoq timmiarpassuit Nuup illoqarfiata eqqaani takusinnaasagut. Kingullermik aallakaatitsigatta isiginnaartippagut mitit aammalumi serfat. Maannakkut nippalersimasut alianaatsumik ingammik upernalernerani tusarnaartakkagut allerit siullermik isiginnaalaaqqaartigit. Tamakku qallunaatut taaneqartarput havlitsinik, tassa aamma qarlortarnerat najoqqutaralugu atserneqarsimallutik, soorlu aamma uagut taakku allernik atsernikuugatta. Allernik immaqa qarlortarnerat pissutigalugu. Angutivissanasi qalipaatigilluinnarput. Ukiuunerani qalipaatiartuartik qalipaatigigamikku. Aajuna angutiviaq sanneriaruni qanoq pinnertigineq takutissavaa. Papia takisoortaqarpoq, takussavarsi. Allernerani erseqqeqaaq. Tassa ataaseq aallartikkaangat tamarsuarmi tulleriiaarsoq alloraannaaraat. Imminut qimanissapersut. Arnaviat ilisarnartarput ulussamikkut qernertortaqartarami. Angutivissat qungatsimikkut. Kisianni paatsoorneqarsinnaanngillat, soorlu angutiviaq aajuna, angutiviaq qalipaatiginnipilussuuvoq. Aajuna miteq angutiviaq. Tamakku qeerluukkut eqqarleriit akornanni ilisarnarluinnartuuvoq, kisianni qaqorissumik tunoqarami. Arnaviaa aajuna. Uku tassaagunarput kuukujut. Tassani qaqortitaarput. Taava maannakkut Appaliarsunnut nuussaagut, Sissiukkut eqqaani Nuummi assilisagut tupinnaqaaq nujuitsususii. Ilami inuit aalisartut piniartut akornanni qanittuarisiullutik pikiartorput. Appaliarsuup imaani puttasarnera isigilaariarsiuk. Pualangaarami oqingaaramilu anorasuaak tingittarpoq. Ilaannikkullu uertarluni. Soorlu asuli timmissat allat soorlu appakkut mitsimagaangamik taamaanna ajorput. Kussakannerluni takussavarsi aqqaruni sukkatserujussuassaaq. Appaliarsuit tassa Avanersuarmi taakku aasaanerani uumasuusut aamma takutippagut ungasinngitsukkut. Maannakkullu Uusaqqujaakkitsup assilisimasai allat maani kitaani kujasinnerusumik nalusagut isiginnaalaaqqassagut. Qaannaap eqqaa avannaalumi naasoqarpoq aasaanerani qorsunngorluartartunik, tamannalu pissutigalugu aamma timmissat naasunik nerisaqartuusut aasaanerani pissaqarluartarput aammalumi tatsini uumasuusut. Maanna tulliullugu isiginnaagassagut amerlanertigut tatsini uumasuupput. Tassa aajuku kangut qaqqorisusii ungasiani isigalugit. Tassa kisianni nalunanngilaq inersimasut marluk anginerupput qaqorinnerullutik, taavalu piaqqat pingasut piaraat qasernerusarput. Tassa niaqqui qungasiilu qaqoraluarlutik kisianni tunui saavilumi taarnerusarlutik allaat tungujuangajattarlutik. Tamakku tassa qaannaap eqqaaninngaanniit avannamut uumasuuneqartarpaat ullersuakkut eqqaa tikillugu, nunarsuakkut Inglefield Landimik taaneqartartoq, aamma tassa tamakku uumaffigaat. Oqaatigineqarporlu ukiuni kingullerni qaannaap eqqaani tamakku amerliartoqqilersimasut. Tassami Uummannap eqqaani maannakkut najugaarussimapput qularnanngitsumik nipilersorpallaarnera pissutigalugu immaqa. Taamaattut assigiinngitsut marluupput, anneq Atlantikup nerlianik Qaqortumik taaneqartartoq, tassa taannaavoq Avanersuarmi uumasuusoq. Kisiannili kitaani takuneqartartut minnerupput, taakku Kerulesensimik naggateqarput. Ukua tassa Amerikap kangianut, Virginiakkunnut, North Carolinakkunnut ingerlaartarput ukiuunerani. Piareersui allerivissimapput. Taava ilaannikkut kisianni aamma Upernavik eqqaani tamakku takuneqartarput ingerlaartillutik. Allat taarnerusut aamma Europami uumasuupput eqqarlerilluinnagaat. Taava aamma makku taateqarpassuit Uusaqqujaakkitsup torralluillugu assilisimavai. Tassa inuit assilisumik pissarsinnarlutik taamatut katersinnaasarnerat nuannerluinnartuuvoq. Taateraat taamatut nerinialeruttortut timaatungaani aamma allanik timmiaqarpoq. Tassalu aqissit ataatsimoortut. Uusaq assilisimasai malunnarpoq soorluuna ila maani kitaani aqissininngaanniilluunniit suli nujuinnerusut. Ukiarpalaalersimammat aqissit takusinnaavisi qaqortikkiartulaalersimapput suli qaavi taaraluartut. Ukiuunerani aputeqaavani pisuttarnissaminnut piukkunnarluinnartuupput isigaat meqqoqaramik. Qarlornerat nioqqutaralugu tassa allaanavianngilaq aqissiat maani perorsimasut suli ataatsimoorlutik ingerlaaqatigiittut. Naammattunik nerisassaqartaramik piaqqilluarsimapput aqissit uku angajoqqaarisimasassaat. Taava maanna naasunut nuulaassaagut kigutaarnat Tassa naasut pukkitsuinnaagaluarlutik naasut taamaattut akornanni aasaanerani kiattaqimmat inerittoqartarpoq soorunami. Tamakkulu tassa tamarmik iluaqutissaapput naasunut uumasunullu. Tassa tamakku naasut akornanni klima, mikroklimamik taaneqartarpoq. Tamassa paarnat inerissimammatami nuniattut isikkivillu una. Tassa avatangiiseq taamaaliaagami naammattunik pissaqartitsilersarpoq, nuniannerinnaanngilaq, aammali kuuit pissaqartitsipput. Usaq qujakitsullu assilisimasai maanna eqalunniarnermut tunngasut isiginnaassavagut. Kuuk isertorsuuvoq. Aammalu aamma inuit kuup killingani eqalussiortut takussaallatsiarput, immaqa qaninnerulissavagut soorlu aajuna. Soorunami kuuk isertuinnarsuummat atortoqarput. Soorlu sattallutillusooq piniarnermut atortorisaminnik. Nissinnut assigunngillat, tassami nitsertaqarpoq. Inuppassuullutik pisaavi aamakku. Eqallut immaqa kitaani naleqqiullutik angivallaanngikkaluartut. Kisianni tassa tupinnaannartumik nerpii aappalaartut. Taava maannakkut arnap imaluunniit uusaq nammineq suliarinerpaa una. Eqqissivik takussavarput panertitassutik qanoq suliarisaraat. Naa, arnamuna suliarigaa. Tamaana qimerlua peernialerpaa. Tassa misilissimavara eqaluit taamatut anginngitsut nerpii aappillarisut ooqartinnagit nerisaraat aamma assorsuaq mamaq. Soorunami uku maannakkut suliarisaat tassa panertitassaapput, seqinermut panertussat. Qimerlua peersinnarlugu taava aamma aqajaatissaaneerai aamma peeqqaarallassavat. Taava malugulaariarsiuk tulliullugu qanoq ilioraa. Tassa nerineqartussanngormat panerluni peeruminartunngorlugit tamuaasa naammattut taamaalilluni suliarai. Avatangiisivut. Avatangiisivut eqqaagagatsigit eqqaasarpugut naasut, uumasut, pinngortitaq, inuit, misigissutsit, kisianni aamma avatangiisersuarput, tassa avataarsua uani aallakaatitami tikittassavarput. Maanna avataarsuanut ingerlalaariarta. Maanna paasissutissarpassuit avataaninngaanniit pissarsiarisarpagut satellitit atorlugit. Aamma nunatsinni tamanna iluaqutigileqaarput. Københavniminngaanniit Amerikamiut aallarteqarfianniit nassiussaq una takulaariartigu. Tassa Amerikami NASA avataarsualerinermut suliaqartuusoq satellitsit aammalumi timmisartut atorlugit nunatta sermersuata qatsissusia naatsorsortalersimavaat. Tamanna pissutigalugu maannakkut takutissavarput angut, taanna ateqarpoq Bill Cradle, nassuiassavaalu suliassaq maanna sunaanersoq. Eqqarsaatigineqarpoq maanna silarsuarmi silaannaap allanngorarnera paasineqarsinnaasoq Kalaallit Nunaata sermersuata qaffartarlunilu appartarnera najoqqutaralugu, tassa taakku ilisarnaataassammata silarsuarmi pissutsit qanorpiaq innerannik, tassa klimap allanngorarnera taamaalillugu paasisinnaassagatsigu sermeq allisartoq millisartorlu naatsorsuutigalugu. Atorneqartussaq tassaavoq qinngornerit laserit atorlugit naatsorsuut. Tassani takusinnaavarput natermi taanna qaamasoq, tassa timmisartuminngaanniit taamaalilluni ammut 400 meterinik ingerlanneqassaaq, tassalu qaffasissuseq 200 meterit missaanniit allanngorartoq taamaalillugu allattorneqassaaq, kingorna timmisartoqqilluni ingerlaarfigineqartarlugu allanngoriartornera paasineqarsinnaassalluni. Tassa taamaalilluta sermersuup qaffasinnera imaluunniit appasinnera najoqqutaralugu imarsuup itissusia siunissami aamma paasisinnaavarput silaannarlu.